Ser papá no es salir en la foto, es salir cada día a buscar el pan, es dejarse el último pedazo, es mentirle al hambre diciendo, yo ya comí, es trabajar más de la cuenta y dormir menos de lo necesario, es decirle al hijo todo va a estar bien, aunque por dentro uno se esté cayendo a pedazos. Ser papá no es perfecto, uno se equivoca, se cansa y a veces explota, pero siempre vuelve, siempre está, y no por aplausos ni por reconocimiento, está porque ama. Porque aunque le duele el cuerpo o el alma, ese niño que duerme bajo su techo lo vale todo.